Salvete. I am Magister Hodges, and this will be a Latin reading of Filia Regis et Monstrum Horribile, a Latin novella by Andrew Olympi, which is an adaptation of the story of Cupid and Psyche. I will be reading the text in Latin without really any commentary on meaning or anything. This is just essentially a Latin audiobook. I will read for 15 minutes and see how far I get. I will also say which page number I'm on as I flip pages. This book starts at page 3. All right. Capitulum primum. Tres sorores. Rex et regina laeti habitant in domo magna et pulchra. Rex et regina tres filias habent. Filia prima natu est puella pulchra. Sed filia secunda natu pulchrior est quam soror sua. Puellae sunt pulchrae, sed malae. Page 4. Filia tertia natu vocatur Psyche. Psyche est pulcherrima, est pulchrior quam sorores suae. Quia Psyche pulchrior est, puella sororibus non placet. Puella pulcherrima multis hominibus placet. In urbe multi cives Psychen amant et laudant. In omnibus terris multi cives puellam pulcherrimam videre volunt. Homines longe iter faciunt ad puellam videndam. Homines eam laudant. Psyche est pulchrior quam omnes puellae. Puella est similis Dei veneri ipsi. Homines, we're on page 5 now. Homines venerem non laudant, sed Psychen solam laudant. Nemo Dei dona dat, nemo ad templum veneris it. Omnes domum puellae adeunt ad puellam laudandam. Psyche per urbem it, et cives flores ad pedes iaciunt. Omnes puellam magna voce laudant. We are on page 7 now, just the beginning of the second chapter. Capitulum secundum, Venus errata. In caelo, Venus, Dea amoris, omnia videt. Dea est errata et putat. Homines putant puellam esse me pulchriorem. Ego puellae injurias faciam. Sorry, got a little into it. Venus filium vocat. Filius veneris vocatur Cupido. Cupido ad matram celeriter it. We're on page 8. Cupido sagittas amores habet. Sagittae amoris sunt potentes. Si sagitta amoris aliquem tanget, ille amore capietur. O mi fili, Venus clamat, est in terra puella vocatur Psyche, omnes cives puellam laudant, omnes flores ad pedes puella iaciunt, puellae mihi non placet, ego volo puellae injurias dare, da puellae maritum malum et horribilem. Cupido, quale maritum? Venus, in vini monstrum horribile, si monstrum erit maritus puellae, quibus puellam non amabunt, neque laudabunt. Sunt duo fontes in domo veneris. Aqua bona ex fonte dextro venet, aqua mala ex fonte sinistro venet. Cupido fontes invenit et aquam malam sumit. Deinde Cupido celeriter it ad puellam inveniendam. Cupido ad domum regis, we're on page 10 now.
Cupido ad domum regis et reginae caleriter it, secrete Deus in conclave psyches videt. In conclavi Deus puellam dormientem invenit. Ille aquam malam puellae dat, et puella dormiens aquam bibit. Subito puella se movet. Cupido putat puellam non dormire, sed iam vigilare. Page 11. Cupido perterritus est. Casu ille sagitam amoris tangit. Ehu! Deus injuriam magnam habet. Caleriter Deus ex conclavi puellae dormientis it. That's the end of page 11. We are now on chapter 3. On page 13. Capitulum tertium, puella tristis. Venus puellam pulchram punit, quia puella aquam malam bibebat, puella amorem non invenire potest. Omnes puellam laudant, omnes homines putant puellam esse similem veneri. Psyche videtur dea esse, non mortales. Omnes puellam laudant, sed nemo eam amat. Quodam die vir fortis et pulcher ad sororum primum natu venit. Ille sororum in matrimonium ducit. Deinde alius vir ad sororum secundum natu venit. Ille sororum secundum in matrimonium ducit. Nemo ad psychen venit. Nemo eam in matrimonium ducit. Puella est tristis. Quodam die regina regi dicit. I'm not going to give her a voice. O Rex, cur nemo filiam nostram in matrimonium ducere volt? Puella est pulchra, et omnes eam laudant. Rex putat, et inquit. Dei filiam nostram puniunt. Cras ego auxilium quaeram, ego ad oraculum ibo. Ego oraculum quaeram, cur Dei filiam nostram puniant. Rex iter facit ad oraculum quaerendum. Oraculum inquit, maritus filiae tuae non erit mortalis, ille in monte habitat. We're on page 16 now, sorry. Maritus erit monstrum quod omnes vincere non possunt, est sors puellae. Rex et regina oraculum adiunt, et tristes sunt. Psyche non vult familiam esse tristem. Esto bono animo mater et pater, puella inquit. Venus est dea maxima. Nescio cur Venus me puniat. Ducite me ad illam montum, et relinquite me in monte. Fortasse monstrum me necabit. Fortasse ego semper in monte cum monstro habitabo. Est sors mea. We're on chapter 4 now, page 17. Capitulum quartum, matrimonium malum. Puella vestimenta nuptialia gerit. Omnes cives eam ex urbe ad montem ducunt. Parentes erant tristes, nemo vult puellam esse uxorum monstri. Videtur esse funis, non matrimonium. Tristes cives et familia puellam psychen in monte relinquunt. Puella intera sedet sola et perterrita. Puella putat. Oraculum non est falsum, verum est? Re vera,
de venus me punit, maritus meus erit monstrum horribile. Page 18. In caelo venus laeta omnia videt, dea putat, puella magna. Iam tu tristis semper habitabis cum monstro horribili? Hihihi. Puella est sola, deende. Salve puella aliquis inquit. Psyche putat. Est monstrum? Non monstrum est, sed Zephyrus, deus ventorum. O puella Zephyrus inquit. Veni mecum ad summam montis. Deus manum puellae tangit, et puella dormit. Deus puella dormientum per caelum fert. Mox Psyche et Zephyrus ad summam montis veniunt. Zephyrus puellam in montum ponit, iam puella vigilat. Haec est domus tua, Zephyrus inquit. In hac domo tu semper cum marito habitabis. Puella domum novam videt. Page 20. Domus est pulchra, et multos fantes et hortos et calumnas habet. Subito aliquis januam aperit. We're on page 21, chapter 5. Domus et servi. Aliquis januam domus aperit, nemos est apud januam. Psyche, quis januam aperuit? Vox respondit, ego januam aperui. Psyche, ego neminem videre possum. Quis est? Page 22. Vox, tu me videre non potes, in visus sum, omnes servi in domo in visi sunt. Psyche, coius servus es? Servus in visus. Nos servi tui sumus, omnia in domo sunt tua, tu es magistra domus. Psyche in domum it et omnia videt, puella putat, revera, hoc monstrum domum pulchram habet. Serva Psychen ad balneas magnas ducit, et manus in visae eam lavant. Deinde serva eam ad conclave magnum ducit, puella defessa in lecto pulchro dormit. Max puella cibum volt, alius servus puellae cibum dat. Alius servus puellae vinum dat, alii servi musicam pulchram ludunt, omnes servi in visi sunt, totam diam puella cibum bonum comedit, vinum bonum bibit, et musicam pulchram audit. Post multas horas puella defessa est, et dormire volt. Servus puellam ad lectum ducit, et max puella dormit. Media nocte puella sonum in domo audit et vigilat. Aliquis sonum in conclave facit, aliquis in conclave adit. Eheu! Psyche parva voce dicit, serve quis est in domo? Servus in visus, est magister domus, maritus tuus. That concludes chapter 5, and that concludes this video. We will pick up with chapter 6 on page 27 in the next one. Valete.